hadis berbicara tentang khusyuk. Al-khusyuk maknanya al-hudur. Hudur maksudnya hadir pada ibadah yang ia lakukan. Hadir dalam ibadah yang ia lakukan, sedar apa yang dilakukan, fokus apa ibadah yang ia lakukan, dan merasa hina pada ibadah itu kepada Allah ketika dia melakukan ibadah tersebut. Makna khusyuk adalah berkisar kepada kepada apa yang saya jelaskan tadi. Rasa hadir bersama dengan Allah, merendah dan hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, fokus pada saat ibadah itu dilakukan. Awwalu ilmin yunza' minal ard ilmul khusyuk. Ilmu pertama yang akan diangkat di atas muka bumi ini adalah ilmu khusyuk. Sehingga kamu pergi salat di satu kawasan di masjid, tak seorang pun yang khusyuk, wal iyad billah. Apabila hadis menyatakan baginda Rasulullah SAW bersabda, tidaklah salat seseorang hamba itu diterima oleh Allah melainkan pada kadar khusyuknya sahaja. Kalau khusyuk pada Fatihah, ya terima pahala pada Fatihahnya sahaja. Langkah-langkah untuk kita khusyuk. Tadi dalam ayat disebutkan orang beriman akan berjaya kalau dia khusyuk dalam salat. Katanya barang siapa yang ingin khusyuk dalam salat, maka khusyuknya dalam wudhu. Dari wudhu lagi kena khusyuk. Oleh ada time wudhu jangan sembang. Time wudhu fokus kepada saya nak menghadap Tuhan, nak menghadap pada Allah Taala. Kemudian untuk kita khusyuk, hilangkan apa yang mengganggu fikiran pada kesibukan-kesibukan yang boleh mengganggu fokus ketika sholat. Contohnya lapar, makan dulu baru sholat. Contohnya ada something nak tulis SMS takut lupa. Kalau tidak nanti masa dalam sholat SMS dia tak tahu apa yang boleh mengganggu, selesaikan dulu. Ketiga, baca Qul A'udzu Birabbin Nas sebelum sholat. Yang keempat, ini yang paling sukar. Bila sudah, itu yang tadi sebelum sholat. Yang paling sukar itu ketika masuk dalam sholat. Macam mana kita boleh untuk fokus kepada apa yang kita baca, dengan kita dengar, dengan pemahaman dalam hati. 3 in 1. Mulut bergerak. Telinga mesti dengar. Hati dan otak mesti fokus. Tugasan telinga mendengar apa yang dibaca oleh mulut. Oleh sebab itu kita dianjurkan kalau sholat membaca Quran dan tasbih atau zikir itu dengan menggerakkan. Bukan dibaca dalam hati. Bila hadis menyatakan baginda Rasulullah SAW kalau sholat dilihat janggutnya bergerak. Kalau janggutnya bergerak bermakna dia punya bacaan tu memang menggerakkan mulutnya sehingga nampak gerakan pada janggutnya. Gerakan pada mulut yang membaca usahakan dengan adanya suara yang telinga kita boleh dengar. Tentunya telinga kita boleh dengar dalam suasana yang hening lah. Dalam suasana yang hening. Jangan sampai mengganggu ketemu jiran kalau sholat berjamaah. Yang ketiga, hati fokus daripada awal bacaan tu. Yakni bila baca Al-Fatihah daripada Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin, daripada awal sampai akhir dia tahu perpindahan ayat demi ayat. Karena lidah ini karena sudah terbiasa pada bacaan Al-Fatihah, dia boleh baca ayat tu walaupun pikiran merancang pergi nak beli sayur ke, nak beli jagung ke, nak pergi tempat lain. Sudah terbiasa lidah bercakap atau bergerakkan. So dalam hal ini bila lidah bergerak, fokus pada tempat lain, dia gagal dalam khusyuk pada bahagian. Paham tak paham nomor 2 dulu. Tapi yang penting boleh follow apa yang dibaca oleh lisan, diikuti oleh kita punya akal dan hati untuk memahami setiap huruf yang disebut pada ayat ataupun pada zikir. Yang keempat adalah pemahaman. Yang tadi ikut saja, paham tak kisah dulu. Yang paling mustahak sekali adalah pemahaman. Pemahaman dalam hal ini, lidah membaca, hati menghayati. Lidah baca Quran, hati memahami maksud. Lidah membaca, hati memahami konten. Oleh sebab itu,
orang-orang yang khusyuk terkesan dengan bacaan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim pada maknanya. Bukan terkesan pada suaranya. Kadang orang terkesan dengan suara, dia menangis. Pasal suaranya indah. Berbeza dengan orang yang khusyuk karena paham makna. Orang menangis karena suara, beza dengan orang menangis karena memahami makna. Memahami makna ada rasa takut pada Allah pada ayat yang menceritakan tentang azab. Atau memahami makna dia rindu kepada Allah pada ayat yang menggalakkan untuk kita mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Olehada biasakan kita untuk ketika membaca dalam salat, ayat yang kita baca kita paham. Walaupun kita tak paham bahasa Arab, kita terjemahan dengan banyak kita membaca terjemahan kita akan paham maknanya. Sehingga bila kita sebut Bismillahirrahmanirrahim, hati kita memahami dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Faham dong? Ada beberapa langkah untuk mendapatkan khusyuk. Orang salat 2 rakaat khusyuk lebih baik daripada 10 rakaat tak khusyuk. Karena pahala dan kesan ibadah itu bergantung kepada al-khusyuk. Katanya ada orang soalan, katanya barang siapa yang berwudu dengan sempurna, ini khusyuk ketika berwudu dan salat 2 rakaat, maka Allah akan menghadap kepadanya dengan wajahnya dan dia akan mendapatkan syurga. Subhanallah. Mudahnya perbuatan dan besarnya pemberian. Apa perbuatan yang mudah? Wudu sempurna. Bukan wudu saja, tapi sempurna. Macam mana wudu sempurna? Adabnya dijaga, sunnahnya dijaga, khusyuknya dijaga ketika berwudu. Yang ketiga, salat 2 rakaat sunnah wudu. Bila 3 ini dilakukan, wudu, sempurna wudu, dan salat 2 rakaat wudu, maka Allah akan datang kepada orang itu dan mengatakan orang itu adalah orang yang ahli syurga. Ini balik rumah, pergi wudu, sempurnakan wudu, salat 2 rakaat supaya kita amalkan apa yang kita dengar daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kemudian kata yang kedua, ketika orang masuk dalam masjid salat, tapi salatnya laju, tidak khusyuk. Nabi mengatakan, "Hei, balik lagi salat kamu." Katanya. Padahal dah salat tadi dah. Dia salat dulu, kemudian duduk. Nabi kata, "Bangkit, pergi balik salat. Tadi kamu tak salat." Dia pergi balik, salat lagi, duduk balik. Bangkit, salat lagi. Sampai 3 kali. Padahal dia ada salat tadi. Tapi karena salatnya ekspres, tidak ada tumakninah, tidak khusyuk, Nabi nafikan. Tadi kamu tidak salat. Ya fulan, qum fasalli fa innaka lam tusalli. Ya fulan, salat balik. Tadi kamu tidak salat. Sampailah bertanya bagaimana Rasulullah SAW yang sempurna, diajarkan kalau kamu salat, jaga takbiratul ihram, baca surah Al-Fatihah, kemudian rukuklah kamu sehingga kamu sempurna dalam rukuk. Iktidallah sehingga kamu sempurna dalam iktidal, yakni sakinah atau tumakninah di dalam melakukan rukun-rukun dalam sembahyang. Tidak laju, tidak cepat dan tidak terburu-buru. Nah, dan di antara orang yang khusyuk dalam salat adalah kalau dia salat fokus dan tak sibuk dengan yang lain-lain. Sibuk dengan tangannya. Wa'illah betulkan songkoknya dia macam ni. Wa'illah dia tengok dia punya handphone. Mesti katanya, kata baginda Rasulullah SAW ketika melihat orang salat tapi banyak bergerak. Katanya, "Lau khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu." Kalau hatinya khusyuk, anggota badan yang lain akan khusyuk. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita khusyuk dalam ibadah. Amin ya rabbal alamin.